Hola chicos y chicas de YouTube, espero que estén súper duper bien. Bueno, como ven en este título es una broma hacia mi mejor amiga y pues es de que se enoja así, bla bla bla. Le puse ahí desde el saludo para que comenzara. Hola. Hola. Sí, estoy grabando con Movicen. A ver si no se tarda en contestarme. Bien, tú. Ay. Bueno, un poco mal. Se tarda en contestarme. Bueno, creo que está enojada conmigo. Vean todos mis contactos hermosurips. Ya está. Ya está hablando. A ver, vamos a ver. Yo bien, Drax. Es como cuando no sabes escribir. Ok, se mostrará como si fuera celosa o algo así. Ok, para los que no sepan quién es Donovan, es mi novio. Dice, tú no eres mi befa, eres mi hermana, sabes, y nunca te voy a cambiar. Y mira, llevamos para un año de amistad este 4 de no. Así que, de una vez, corto la amistad contigo. Ya que tú no me valoras. Yo se le voy a ver, veamos. No, porque
porque prefiero hablar con otras. Jamás terminaría mi amistad con ella. Jamás en mi vida, no sé cómo explicarlo, terminaría mi amistad con ella, porque pues ya va a ser un año y pues grandiosas maravillas y cosas, así que es mi befa, mi hermana, mi todo. A ver, vamos a ver la captura. Carga. Sí, estoy en mi otro Facebook. Por cierto, vean mi otro Facebook que, bueno, es Brenda Fuentes. Y ya, y también en el de Brenda Valencia. ¿Por qué no? Ja. Va. Tú y tu YouTube. Ja. Hola, YouTube. Y así es como se soluciona. Jamás terminen con sus amigos. Y ja, los dejo en visto. Y sí. Suscríbanse si no los mato. Ja, no se crean. Y bueno, hasta aquí fue toda la broma. Y trato de hacer otra broma, pero con letra de canción, a un exnovio mío que anda por ahí. Y bueno, veamos cómo sigue escribiendo. Y vamos a ponerle adiós, beba. Sí, ahorita no, el viernes lo ves. Es en canal Valencia. Ok. Y nos vemos. Rafa, no te desconectes. Obvio no. Y bueno, aquí fue todo, chicos. Y nos vemos hasta la próxima. Y pues bye. Los amo mucho.